maugmang iprinipresentar kan DZGB ang programang Lakaw Maghiras Year 3 sarabay na magbaklay sa paagi ng pagiya pakisumaro asin pagdusay sa selebrasyon kan Diocesan Year of Participation ngunya na taong 2024. Maghinanyog kang katotohanan susog sa katukduan kan kagurangan, magugma asin aktibong maglingkod, magpartisipar asin magkasararo sa misteryo kan kagurangan, liturhiya asin misyon kan katolikong simbahan. Marina, sabay na sa programang Lakaw Maghiras Year 3. Sa programang ini, sa indong makakaiba si Monsignor Crispin Bernarte asin Jenny Matthew Balyaran. Alas 2 ng hapon, kada Biyernes. Lakaw Maghiras Year 3 sa DZGB. Always number one. Always at your service. Maugmang pagkahapon sa gabos ng mga parantabay. Welcome po digdi sa panibagong edisyon kang programang Lakaw Maghiras. Ngayon na aldaw nin Biyernes, petsa 19 na po kang bulan ng Hulyo 2024. Kami po ibahan sa sarang oras na programa asin sarabay kitang maglakaw sa paghiras sa gabos kang marhay na bareta. Ini po si Jenny Balyaran with of course Monsignor Crispin Bernarte. Good afternoon po, Mons Chris. Good afternoon sa imo, Jen. Good afternoon sa giraray sa satuyang mga taga-subaybay digdi sa tuyang programa. Siring sa sinabi mo, inaalok mi kami gabos na sarabay kita maglakaw asin maghiras. Opo, at sa to yung mga parantabay pwedeng mag-upload, mag-text sa 0938-891-5475 and i-share po ang sa to yung Facebook Live kami po ni Mons Chris para mahiling man po nindo kami. Pwede po nindo ibugtak ang sa indong komento via DZGB News Online dahil babasahon ni po iyan oro alchan sana and ang mga nagdadangog man via DZGB Legazpi app and siring man sa YouTube channel. Kamusta ka po, Mons Chris, nguyan na pagkaaldaw? Mauran-uran and medyo okay na din. Sana parayo na talaga ang LPA. Siguro uran-uran diyan sa nasa sa imong lugar, partner. Sa sakuyang lugar kasubang aga may dikit na pag-uran-uran pero ngunyan ariglado ang panahon. Wow, o talagang nagluwas na si Haring Araw. Siguro sa mga lambang membro kang pamilya sinanitay nakapaglaban na ngunyan and nakapamaypay na and nakabalaybay na. So, pero mantang naong kamo sa harong nindo po mga parantabay, diin na mo na magsiesta. Mo na? Mata-mata mo na. As in, ibahan kami ni Mons Chris. Mons, ano po ang pigasabing kabilugan po kang bunyag? Ano po yan? Iyan ang sarong sakramento na inaapod tang kumpil. Okay. Na kunyan, iyon naman ang satuyang pag-urulayan. Alagad, bago kita tumutok duman sa partikular na sakramento kang kumpil na kaipuhan tanggayo, dapat sabuton taong unang kabilugan kan sakramento. Tanganing ikalaugta, ining partikular na sakramento kang kumpil diyan sa tamang pagsabot kung ano ang doktrina kan simbahan, ano ang katukdoan kan sa atong pagtubod manungod sa sakramento. Kaya enot sa gabos mga tugang, sabuton ta ang termino, ang tataramo na sakramento, sacrament sa Ingles. Dahil man iyang pigagamit sa ordinaryong lingwahe. Kaya, madyan ka sa sao, dahil man pigamit ang sakrament. Madumang ka sa negosyo mo, dahil man pigamit ang talagang pangsimbahan sa ng termino. Kaya sabuton ta. Ang sakramento, ang buot sabihon, banal na tanda. Banal na tanda. A holy symbol. Iyan ang buot sabihon kan sakramento. Asin, tanganing masabutan tanggayo ang kabilugan kan sakramento, aramonyato na ang pinakaenot na sakramento kan mahal na Diyos dahil iba si Jesus na kagurangnan. Sabi ta sa Ingles, Jesus is the fundamental sacrament of God. Nata, ta siya ang fundamental sacrament of God. Dahil ta si Jesus baga ang kabilugan kang kapahayaganing mahal na Diyos. Siya ang nagpahayag manungod sa Diyos. Siya ang nagpamidbid sa tuya kan Diyos na may sarong Diyos, may tulong persona.
Kaya dahil ta siya ang nagpamidbid na presensya kan mahal na Diyos sa tuya ng mga katawuhan, dahil ta siya ang naging tanda kang presensyang iyaning mahal na Diyos, ngunyan inaapod ta na siya ang sakramentong fundamental or fundamental sacrament of God. Ang banal na tanda, banal na presensya, banal na kapahayagan kan Diyos para sa tuya. Kadakol mga tugang ang pagpatutuo kaiyan mismo gikan sa iya na pagpamidbid, sa iyang pagtukdo sa tuya. Ano ang sabi niya? Ang nakahiling sa kuya, ang nakamidbid sa kuya, ang nagtutubod sa kuya, nakahiling, nakamidbid, nagsusunod sa ama na nagsugo sa ko. Asin siya ang nagtaram sa tuya na ang sarong Diyos may tulong persona. Ang Diyos Ama, Diyos Aki, Diyos Espiritu Santo. Ang Diyos Aki, aram tanyato gabos, na iyo ang nanitawong persona kan Diyos sa persona ni Kristong kagurangnan. Kaya iyo iyan, siya palan ang pinaka-enot, the primordial sacrament of God. Ayun. Asin kan si Jesus, siya o nadigdi sa tuya, na nagpahayag sa tukang presensya ni Diyos, siya man nagtugdas ning simbahan. Tangani, ang sa iyang mga trinabahuhan, ang sa iyang katukdoan, ipadagos. Tanganing andaranyang kaligtasan, ipadagos na trabahuhan kan simbahan na ini. Iyo ini ang misyon kan simbahan na parte kita kaanggabos. Iyo ini ang katungdan na dapat ang mamidbidan. Considering ang simbahan, nagpapahayag man kang presensya ni Kristong kagurangnan. Tabala ang sabi nga ni Jesus, iyo ini ang hawak niya. Kaya inaapod tabaga ang simbahan na mystical body of Christ. Iyo ini ang hawak ni Kristo. Kita mga kapdangkan, simbahan kaya kita mga kapdangkan hawak ni Kristo. Considering, kung si Jesus iyo ang primordial sacrament of God, ang simbahan mampalan, iyo ang fundamental sacrament of Jesus Christ. Kaya yan ang pasurunod. Si Jesus, iyo ang panginot na tanda na banal kan mahal na Diyos. Ang simbahan, hinimuman na tanda ni Kristo digdi sa ibabaw nindaga. Asin sa simbahan na iyan, itinao ni Jesus ang nagkapirang mga tanda. Tangani na sa tuyang aprobitsaran, tanganing sa tuyang akuon, tanganing sa tuyang gamiton, tanganing sa tuyang ipamuhay o pagsaksihan, asin makaabot kita duman sa panuga niyang kaligtasan. Iyo iyan ang inaapod tang 7 sacraments. 7 banal na tanda, iyo iyan ang anutaan na araman tasana na may 7 sacraments. Pero daita ikinukonektar kun minsan ang Panginot wala na sakramento si Jesus, ang masunod na sakramento ang simbahan. Asin sa simbahan, itinaw ining 7 banal na tanda. Okay. Na ining 7 sacraments, nagugrupo tabi ini mga tugang sa tulong klase. Tulong klase. Ang enot na klase inaapod na sacraments of initiation. Ang mga banal na tanda sa pagpuon kan sa tung buhay Kristiyano. Asin ang ikaduang grupo, inaapod ang mga sacraments of healing. Ang mga banal na tanda o banal na sakramento na nagbubulong. Asin ang ikatulong grupo, iyo ang sacraments of commitment. Ang mga banal na tanda na minapahayag kang pagdusay kan sa tuyang buhay sa para sa kamurawayan ni Diyos. Ngunyan, tatawan ta ang naning pagmidbid ining tulong klaseng ini. Asin ang sarukaan, tatawan ta ning doon ngunya na hapon. Okay. So iba, sa iba Sa mga naman na masunod panahon. naman. Ang sacraments of initiation, Okay. mga banal na tanda kang pagpuning buhay Kristiyano. Iyo ang sakramento kang bunyag, sakramento kang kumpil, sakramento kang Eucharistia. Iyan ang sacraments of initiation. Baptism, confirmation, and the Eucharist. Ang ikaduang grupo itong sacraments of healing, mga banal na tanda o sakramento na nagbubulong. Na iyan ang sakramento kang pag-olyo,
nagbubulong kang naghihelang o may kamatayan sa buhay, asin ito man na kumpisal na inaapod ng sakramento ng rekonsilyasyon dahil tayo ni nagbubulong kan lugad kang kasalan na sa tuya na naginibo. Kaya iyan ang ikaduwang grupo, Sacraments of Healing, mga sakramento ng pambulong. Asin ang ultimo na grupo, itong Sacraments of Commitment. Igwaman ang kiduwang banal na sakramentong nasasakupan, itong natatada, daing iba kundi ang sakramento kang banal na orden, the Sacraments of Holy Order, na inaako ning mga nagkomiter kang buhay sa pagkadiakono, pagkapadi, asin pagkaobispo. Tulong lado kang banal na orden. Ang diakono, igwaki permanente, nasagkod sa na dyan. Igwamang ki transitional na diakono, alagad mapadagos mapadi. Araw kang nadadangog nindungon niya na panahon sa mga simbahan na may itinatawag, may pinapublish na duwang pangaran kiseminarista ta mauordina na diakono sa madaling panahon. Transitional na inaapod. Kapag abot ning nagkapirang bulan, uordinan sindang padi kung daing kaulangan. Asin kung kaipuhan na sa simbahan na lokal, kaipuhan na kagan kibagong pamayo, minapili ning magiging obispo, kaya minaorden mang ki obispo. Kaya ang banal na orden may tulong kabtan. Diakono, pagkapadi, asin pagkaobispo. Asin, ang sarupang sakramento kang pagdusay, siring na ang mga padi nagdusay kang buhay, sagkod na yaon sinda digdi sa kinaban, sa indang sacerdosyo or in their priesthood. Ang mga laiko, kamo, ang kadaklan sa Indo, the great majority, minadusay kang buhay sa ngaran kan matrimonyo, sa pag-agom, asin pagpamilya. Kaya iyan ang ikatulong lado o grupo kan mga sakramento na inaaputan, Sacraments of Commitment. Kaya balikan ta, Sacraments of Initiation, na may tulong sakramento, Sacraments of Healing, na may duwang sakramento, Sacraments of Commitment, na may duwa man na sakramento. 7 gabos. Ngunya na hapon, ang tatawan taning doon, iyo itong sakramento kang kumpil o inaapod na sa English na confirmation. So, na adalan na kang nakaaging mga biyernes, itong sakramento kang bunyag, kung ano so halaga ka iyan. Asin bunyan, malaog kita sa sakramento kang kumpil, nakadagusan man sana. Dahil sabi nga ni kasubago, kan sa kuyang partner, na ang kumpil iyo ang kabilugan kang bunyag. So gustong sabihon na ang bunyag dahil minatapos dyan. Iyan palang padagos. Tandaan niya to enot sa gabos na ang sakramento kang bunyag dahil man nagtatapos pagkatapos kan rito. Kadakot sa tuya naguhuna na pagkatapos kang rito kang bunyag, tapos na ang bunyag. So depende na iyan sa ministro, depende na iyan sa rikas o kaskas kan padi o kaya kan ministrong diakono. Igwa kinagbunyag na madalion, igwa kinautang kisarong oras. So depende. Ang pagkatapos kan rito, dahil kita magtaram na tapos na ang bunyag. Minapo pa sa nasubunyag. Tamang bunyag, ipapadagos iyan sagkod na may buhay kita digdi sa daga. Asin parte kang pagpadagos ka iyan, iyong pag-ako kan sakramento kang kumpil, pag-abot kan tamang panahon. Kaya mahiling ta na talagang magkadugtong ang sakramentong ini. Ang bunyag asin kumpil, parehong sarong besa na nyato, maako sa bilog nyatong buhay. So dahil kita pwedeng magpabunyag iraray, tamang nga bunyag na kita. Asin kung nakumpila na kita, dahil kita pwedeng magpakumpil giraray. Okay. Pero anong pinagkaiba ka for all sana. Go ahead. Ano po ang pinagkaiba kang bunyag sa kumpil? Yan.
ang sinasabi ko na iyon ang pagkapareho ninda na sarong besa na sindang maaako alagad ang pagkakaiba kan duwa na ang bunyag pwedeng akoonin sarong aking daipang buot inaaputan infant baptism Okay. pwedeng ako manin sarong ng may edad na inaapod ang adult baptism. Iyan ang bunyag. Alagad ang kumpil, dahil pwedeng akuoning si sa mana dahil pangbuot. Okay? Adulto na dapat. Pinasabot iyan sa tuya kan Second Vatican Council. Taka itong panahon, so dahil pa masyadong nasabutan, so kabilugan kan sakramento, igwaki mga kinukurumpilan na mga aki pa na makapakatapos kang bunyag, diretso tulos kumpilan. Alagad, salamat sa Second Vatican Council na nagtukdo sa tuya kang kahiwasan, kang kagayunan kan sakramento kang kumpil. Inipalan para sa sarong adulto sana. Inaapod na at the age of discretion, iyo yan ang pagkumpil sa sarong aki na binunyagan. At the age of discretion, meaning to say, nasa age of reason naan. Tatauna magmidbid iyan, magdistinguir kan anuman na tama asin sala. Iyan ang age of discretion. Kaya kung yaon na kita dyan sa edad na iyan, buot sabihon, bakan aki, day ka ang kapable, adulto na ang minalaog sa age of discretion, diyan pwede na kitang kumpilan. So siguro, i-anticipar ko, may mahapot na ano man ang ganyang edad, kang ano dapat kumpilan. Sabi ta, age of discretion. Itong tatao na magamit kan rason. Itong tunay ng nakakamidbid na mag-distinguish kan maraot sa marhay. Kaya ang marhay ipinapadagos, ang maraot iniibitaran. Iyan ang age of discretion. Asin susog sa pinagkauryunan ang ideal na edad kang pagkumpil po na 15 anyos paitaas. Kaya bako man ining pasiributan mga tugang na anaki ko ngaya ano na nakagraduate na nga sa elementary dapat kumpila na. Bako ining pasiributan ang importante na ang sarong aki na bako naman nga ning aki dahil tan edad 15 anyos na although legally speaking pigaapod pang minor alagad bako naman talagang aki igwana ning sufficienting buot pakasabot na makumpilan sa tamang edad. So bakong hiridalian, bako ta nakagraduate na nga sa elementary, dapat kumpila na. Ano daw kung handa na iyan? Asin tangani na tunay na mahanda ang kinukumpilan, tinatawan pa ning halawig na seminar. Yes. Pigaapod ta ining uyang ukan sacramental education. Bako sana sarong hapon na pag-instruct sa inda kung anong gigibuhon dai. Igwa kitang confirmation classes na kaipuhan. Tanganing mahanda ng God, ining sarong adulto sa tunay na pakasabot kan sakramento kang kumpil na sa iyang akuon. Taini palan en minabilog kan sakramento kang bunyag. Na kung kita binunyagan kampano na aki pa, aram niya to na pinano kita kambalaw kan Espiritu Santo. Tangani na kita mamuhay na banal. Panginot baga na pangapudan sa tuya gabos. Sabi sa tuya ni Jesus, be holy as your heavenly Father is holy. Magpakabanal kamo, magpakamatanos kamo, magpakamabuot kamo, dahil taan sa indong ama banal, dahil taan sa indong ama matanos, dahil sa indong ama mabuot. Iyan ang kasuguan sa to. Tangani mangyari iyan, pinano kita kambalaog kan Espiritu Santo. As in, pagkumpil, iyo manggiraray, papanoon manggiraray kita kambalaog kan Espiritu Santo. Bako na siring kang enot, dahil kita inaasana na mumuhay na banal, kaya nga ni maako kita kan sakramento kang kumpil, kundi ang balaog, tanganing pakusugong kita sa pagtubod, ibuong kitang maisog sa pagrukyaw kang pagtubod na iyan. Bakong maisog na tao, tanganing makiiwal, makilaban, kundi maisog sa pagtubod,
nanganing labanan an anuman na padag kaning kasalan, labanan an anuman na sugot, labanan an anuman na pagkontra sa pagtubod. Iyan ang tunay na kahulugan kan sakramento kang kumpil. Okay. Kaya kahit panahon ngani ang mga gura inaapod sarong tawong kinumpilan niya, soldado ni Kristo. Buot sabihon kan soldado handa ka, na train ka, komisyon ka na magdumang ka sa sa front line kan kang gera. Pero bakong kitang ang soldado ni Kristo, bakong soldado manggagadan, bakong soldado na may armas na panggadang, kundi soldado dahilan ta igwa kang kusog asin isog ning pagtubod na handa ipakilaban ang pagtubod na iyan. Na iyan pagtubod na sa kuyang kinugos, kaya handa akong magadan sa pagtubod na ini. Iyan ang kagayunan kan sakramento kang kumpil. So, Mons Chris, kung dai nagsunod sa kung ang sarong persona bako kumpil, dai po yan may kukonsiderar na bilog ang pagbuhay bilang sarong Kristiyano. Tama ka diyan, partner, kung sa pagsap na kibagas malagtok pa. So kay po ang inito na. Kaya sabi ko kasubago bako ta bunyag na kita, kaya kampante na kita. Ang bunyag sabi ko ipinapamuhay sa dalagang kan mga aldaw. Asin minaabot kita sa panahon na adulto na kita, kaya dapat bilugon ang bunyag na iyan. Ang minabilog kayan ang sakramento kang kumpil. Kaya ang sakramento kang kumpil importante ng God. Dahil tayo ang minabilog sa tuya bilang sarong disipulo ni Kristo na handa nang isubol sa misyon. Minabilog kan sa tuyang estado bilang sarong Kristiyano. Magayon sa Ingles. Sa Ingles, ang termino baga, confirmation. Sa Bicol, kumpil. So sabi ko nga ni kasubago, ang terminong iyan, dahil tamang pigagamit sa ordinaryong pagtaram. Ginagamit sa nananggad sa konteksto kan sakramento, sa laog kan simbahan. Dahil tamang nagagamit ang sakramentong iyan na sa ordinaryong paagi. Alagad sa Ingles, ang termino confirmation nagagamit sa mga ordinaryong ekspresyon. Kaya magayon na sabuton ta iyan digdi sa terminong ini, confirmation. Ang kumpil is confirmation nata because it is a confirmation of our baptismal status. It is a confirmation of our baptismal identity. Kaya ini pala ang minabilog kambunyag na sa tuyang inako. Na lugod pa man sa tuya na sabuton ining kagayunan kaining sakramento ta ini an minatao sa tuya kaining sense of mission na sa virtud kang kang kumpil sinusugo kita opisyalmente sa ngarang kan sakramento na maglakaw. Yan ang programa ta lakaw maghiras. Yes. Ano ang hiras? Okay. Ano ang pagtubod? Paghibok ang karahayan na tinukdo sa tuya ni Kristong kagurangnan. So, iyan ang sakramento kang kumpil na subol sa tuya sa misyon. Kaya, ang sarong pinumpilan, dahil pwedeng pagkakumpil, dahil na, tapos na sa dahil na akong problema ngunyang kumpil na ako, bilog na sa kuyang pagka-Kristiyano, tunay na akong disipulo. Kaya relax and be merry. Bako, sa pag-ako niya to kang kumpil, inako tang kabilugan kan sa tuyang misyon bilang disipulo ni Kristong kagurangnan, bilang kabtang kan simbahan. Kaya, inuulita, ining titulo kang programa, Lakaw Maghiras. Makukuata iyan diyan sa Ebanghelyo ni San Mateo. The last chapter, chapter 28. Kung partikularmente tinawan ning 4 na punto ang satuyang pagibo kan misyon. Ano ang 4 na puntong iyan?
enot lakaw. Go, ang sabi. Kaya kung kita mga tunay na disipulo, tunay na Kristiyano, dahil ta kita mga kinumpilan, buot sabihin, binilog sa tong bunyag, kaya po kita maglakaw. Babayaan tan sa to yung comfort zones. Okay. Na anuman ang satuyang estado sa buhay, anuman sa tuyang profesyon sa buhay, kaipuhan kita na maglakaw, magulakit, magpahayag, magharubay kan sa tuyang pagtubo. Sa akong doktor, sa pagpractice kon sa kuyang medical profession, sa kuya na ikakapahayag an sa kong pagtubod, ikakapamidbid si Kristong kagurangnan. So akong abogado, sa sakuyang pagpractice kan sa kuyang legal profession, ikakapahayag ko ang mahal na Diyos sa persona ni Kristong kagurangnan sa laog kan sa kuyang opisina, sa pagsaksi kang katotohan na sa kuyang namidbidan bilang sarong Kristiyano na nagsusunod kay Kristong kagurangnan. Sa akong maestro, sa akong maestra, siring man, ipapahayag ko ang sa kuyang pagtubod. Bako sana in terms of the academic requirements kan DepEd, kundi sa kuyang personal na pagsaksi kan sa kuyang ikinakaugmang pagtubo. Dahil ta ako sarong tawo na kinumpilan, buot sabihin binilog ang bunyag, kaya igo akong katungdan nahirasan sa kuyang pagtubod. Iyan ang buot sabihin kan lakaw. Yun. Parang may mission ka po talaga, Mons Chris, na kay puhantang ihiras sa tuyang kapwa para mag-ulakit pa so kakayahan ta. Sabi nga ni Ishe, kung anong igwa kita, di ba po, Mons Chris? Okay. So, Okay. iyan ang konteksto kang primerong punto, lakaw. Opo. Go! Ang ikadawang punto, bako man sa itang pinapalakaw, nagulpiyon dyan mga nagkahiriling kita sa tinampong lakaw sa nang ralakaw. Minsan mainit, minsan mauran, daing pundo ralakaw sa nang ralakaw, kung minsan nag-uulok na sulo. So, bako man iyan ang gustong sabihin kan lakaw. So, leave your comfort zones. Alagad, naglakaw kita, igo kitang katuyuhan, igo kitang destinasyon. Bakong lakaw sa nang lakaw. Okay, naglakaw ka kisarong direksyon, pasiring duman, paghaputa sa masaing ka ngayon, ngayon dahi ko aram. Bako iyan na tul-tul na paglakaw. Igo kitang partikular na obheto. Okay. Igo kitang partikular na destinasyon. Ano iyan? Iyan ang ikaduwang punto. Make disciples for me. Gumibo ka muning mga disipulos para sa kuya. As in, iyo na iyan. Paano kita magibong disipulos? Dahil iba kundi mag-ulakit kang pagtubod, magpasabot kang pagtubod na iyan. Kaya, garong makamurumundo itong mga tugang tana, naglakaw. Alagad sa paglakaw ninda, nakasabat ki iba man ang pagtubod, imbis na mag-ulakit sinda kang pagtubod na Kristiyano, sinda lugod ang naulakitang ibang pagtubod. Okay. So isinakripisyo so tunay na pagtubod. Na Yan ibang ang makamundo na realidad. Nangyayari yan mga tugang. Ako sarong Katolikong Kristiyano, nagkajuwa ki sarong Muslim, masunod na aldaw Muslim naman ako. Okay. Ayan, saro kang Katolikong Kristiyano, may nabarkadang pagano, masunod na aldaw pagano naman. So iyan ang sabihon na dahil nagsaksi kambunyag asin itong kumpil na buminilog kambunyag dahil pinagsaksiyan sa sendang pagkabuhay. Ikaduwang punto iyan na magibuning mga disipulos. Ang ikatulong punto, ano ang sabi sa tuya dyan sa Ebanghelyo ni San Mateo? Bunyaganindo sinda, sangaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Buot sabihon, ini ang Diyos na ipinapamidbid ta. Ini ang pagtubod na inuula kita. Pagtubod sa Diyos na may tulong persona. The Father, the Son, and the Holy Spirit. Kaya di kita mga tugang magparaturubo duman sa mga pahayag kaniba. Parareho man sa ngayon ang Diyos. Ang Diyos ta ipinamidbid sa to ni Kristong kagurangnan, dahil ta siya ipagpareho ki Allah, dahil ta ipagpareho ki Buddha,
dahil tayo pagpareho kong kiisay pa man. Ini ang Diyos na ipinamidbid sa tuk ni Jesus. Si Jesus, ang sabi ta kasubago na primordial sacrament of God, the fullness of God's revelation. Siya sana ang nakamidbid sa Ama, kaya siya sana ang may katungdan na magpamidbid sa Ama. Kaya tubudan ta siya, ako untaan sa iyang katukduan. Iyon ang buot sabihin kan, bunyagan nindo sinda, sangaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Dahil kitang ibang pagtubod na iuulakit, ipapahayag o ihiras sa iba, kundi ini. Kaya iyan mga tugang pagpuro-puro panta. Pero Jen, siguro ma-break naman Mahanap muna buhay kita. muna kita, Mons Chris. Opo, sa tuyang Saka mapadagos kan ika-4 na punto. Yes, ika-4 na punto, and aramon ta so mga simbolo man po, Mons Chris, ano kang kumpil and ano ang epekto kaini sa mga taong kinumpil, 'di ba? Oras alas 2:34. An oras hatod sa Indokang. Rexidol Forte, bilis banat sa apat. Ferrex Vitamin B1, B6, B12. Ferrexcited. Revicon Tablet. Lakas na kaya ang ambisyon mo. Aluminum hydroxide, magnesium hydroxide, Simeticon, Kreml S. Hyperbilis. Bilis. Bilis sa hyperacidity in as fast as 5 minutes. Liver Aid Silymarin Capsule. Liver Aid. It's liver or lover, boys. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. RightMed. Pag may check, that's the right one. The right one is RightMed. Ilayo ang inyong mga chikiting sa piligrong hatid ng sigarilyo. Alam nyo ba ang alinsunod sa Executive Order 26 na nilagdaan noong 2017, bawal magbenta ng sigarilyo sa menor de edad? Alam nyo rin ba ang bawal magtinda ng sigarilyo malapit sa mga paaralan at palaruan? Maging magandang halimbawa para sa kabataan. Say no to Yossi para walang pagsisisi. Quit now. Dial 1558 for assistance. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige nak! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo, kasama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita! Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Igwa akong may picture, tuwa na bisto mo. Si Jessup Salceda ang kaibahan mo. Dakol na patunayan na matean ang serbisyo. Ang progreso, minapulos na, ipapadagos ni Jessup Salceda. Serbisyong may puso, yan nga si Jessup Salceda. Nong Speed Shop, siguradong panalo ka dito. Nong Speed Shop, sigurado ang kita mo dito. Nong Speed Shop, punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong pangmasa dito. Saan ka na dito ka na, maraming ang pagpipilian. Punta na kay Kuya Nong, tsak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Huwag nang humanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice cut ng manok na klaradong ang papatok na siyang gustong lutuin ng ating yung mga cook. Longganisa, Bologna, skinless at tortapa. Sabay pa ang tusino, lahat to gawang Pampanga. Osyo siomai is the best at try mo ang french fries na fresh. Subukan din ang hamat-hadog, sure nakikita ka best. Ang Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best. Nongs Me Shop is located at Market Site, Kapantawan, Legazpi City. Kay Kuya Nongs na kita, nakabarato ka na, makita ka pa. Ubo, plemang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Nagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema,
Tigil ang ubo, maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta Lagundi, Plemex! Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Nagtatabang na puun baka ito, sinda kita ika ako Bicol, na matita ang totoong serbisyo. Hanggang ngunyan ako Bicol lang sa puso ko. Igwang tabang sa turismo asin pag-asenso, may mga scholar na nagkaigwang trabaho, kadakol na mga naginibo, lalo sa mga para o matius na pamilya pa. Senior citizen asin ka, hobenesan yan. Ang AKP Ako Bicol. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Good news! Mga lolo, lola, asin mga makuapo. Kung igwa ka mong talento sa pagsurat, pagkanta, asin pagsayaw, mari na! Entra na sa pa-contest kan Diocesan Commission on Family and Life na ang titulo, Si Lolo asin Lola kan Buhay Ko. Ang Catholic Grandparents Association of the Philippines o SAGAP na sarong programa kan komisyon, magseselebrar kan Grandparents Day sa Hulyo 26 sa kapiyastahan ni San Joaquin asin Santa Ana, ang mismong lolo asin lola ni Jesucristo. Bago magabot ang aldaw na ini, magkakaigwa muna nin makulor asin pano-pano ning kaugmahan ng mga aktibidades. Araw ganing pa-contest sa story writing, harana kilolo asin kilola, asin lolo and lola dance contest. Kaya ano pang pighahalat nindo? Palista na sa Indong Parish Commission on Family and Life Coordinator asin maghirilingan kita sa Grand Competition na gigibuhon sa SM Event Center sa maabot na petsa 20 kan Hulyo 2024. Special prizes awaits you! PS, makipaghilingan sa Indong PCFL para sa mechanics asin iba pang mga kahaputan. Camille Prats Yambaw po. Yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mommy, wala na ko ubo. Good. And what did Mommy give you? Plemex for kids. Para sa ubo ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang Lagundi, Plemex! Okay na sa ikaduwang kabdang na kita kan sa tuyang programang Lakaw Maghiras Year 3 asin ini maghiraray si Jenny Balyaran with Monsignor Crispin Bernarte. Mons Chris, reaction muna kita. Halis sa tuyang mga paraan tabay. Okay, magandang hapon po. Listening sa Maoraro, magkano po ba ang kumpil? Mahal po ba ang bayad? Ilan ba talaga ang dapat na ninong at ninang? Mons Chris. Interesting ang hapot na iyan dahil daay panhahaloy sa tuya ng inimplementar ang magayunan na polisiya digdi sa satuyang diocese. Daay natabi kinagahapot kan hapot na iyan nagura no ang kumpil. Ang sakramento daay niya to mababakal. Ang sakramento daay niya to mababayadan ning anuman na halaga dahil ta ini balaog ning mahal na Dios. Kaya ngunyan sa kumpil baga hinali itong supiga punta kang panahon na aransel. So anuman ang talagang sa buot mong ikakaatang mo bilang pasalamat sa mahal na Diyos sa balaog na ining tinatao sa tuya, iyan na niatang mo. Love offering. Okay? So dai na tabi kan hapot nagurano. Ano ang sa imong pakamidbid kaining sakramento kung ini mahalaga na regalo ning mahal na Dios tatawan ta iyan ning tamang pagmidbid iyan ikakaagta duman sa satuyang love offering. Kaya ini an magayunon na pagtalubo development kan satuyang pagsabot kaining sakramento bako sana na simbahan nagtutukdo kundi kita man na nagsisimbag sa mga pasabot na inikan sa tuyang simbahan. Iyan ang magayon na barheta manungod sa sakramento, partikularmente sa sakramento kang kumpil. Itong masunod na po't kumpira mananggad ang kaiponan ninong asininang, tanda naman yato na bakumaning padarakulan
bako man ini na pasirikatan na ang pigo akong padrino madrina kan sa kuyang aki si congressman. Ang sa kuyang pigo ang padrino si gobernador. Ano daw kung ang mga tawong iyan tunay na makasaksi kang pagtubod sa aking iyan na pinapadrinuhan o minamadrinahan. Iyon ang importante. Enot ba kung padarakulan? Ang importante na igwasan na diyang kisaksian saro tama na. Basta pauntang saksi, itong pwede na magtabang, maghiras, magulakit kang pagtubod digdi sa tawong pinapadrinuhan o minamadrinahan, tangani makatabang sa sayang pagtalubo sa pagtubod. Kaya sabi ko ba kung padarakulan, ang saro sufficiente na bastang hanapon ta ang tama na magsasaksi para sa iya, tangani na ang kinumpilan o sisay man na uminako kan sakramento, magtalubo sa grasya ng Diyos, dahilan kan magayon na padara, ihemplo kan sa iyang ninong o ninang. Ayun. So, good news yun po ha. Igwa ng may mga nanutaran na akong mga parokya na nagpakumpil. Dakulon po umunskri sa nag-aprobitsar. Naman sa Santo Domingo po, dakulon last June lang. So, libre na po talaga ang kumpil. Good afternoon po, Mons Chris, Ma'am Jen. Ako po, kinumpil, kang kinasal na, pero religious naman po ako at laging nagsisimba. Maswerte din po ako kasi ang napangasawa ko pala simba. Yes. Igo po baga, Mons, na kaya may mga persona po baga na adulto na, di imam po baga nagpakumpil. Kasi parang igwasin ng pagtubod. Ay, mapakumpil ngayon ako kapag maagum na or kapag mapakasal na sana. Yan, tatabi iyang tamang sabot na sabi ta, kung nasabutan ta ining sakramento kang kumpil, susog sa mga pinagpapahayag tangunyan digdi sa hapon na ini, dahil kita mahalat kan panahon na kung noaring kita maagom umapakasal, tangani na makumpilan. Bako iyan na requirement sa pagpakasal o pag-agum, kundi esensyal ining kaipuhan kan sa tuyang sadiring buhay. Maagum kita o dai, hunyaw na kita sa tamang edad. Kaya dai maghalat na kita mag-agum o kaya magplanong magpakasal, asin ngunya nahiling kan simbahan na dai ka pa palang kumpil, kaya kukumpilan ka. Aktualmente, ang rason kaan kung nata kinukumpilan kan simbahan ito na maagom umalaog sa sakramento kan matrimonyo na di kasal, dahil ta bako pang kumpleto ang sa imong pagka-Kristiyano, ang sa imong pagka-disipulo, kaya bako ka panghanda na magpamilya. Kaya kinukumpilan ngo na nganing mabilog ang sa imong pagka-Kristiyano, ngunyan tatunay ka ng Kristiyano, anda ka na magtugdas ning pamilya na iyo ang pinakaenot na simbahan sa laog kan harong. Iyon ang rason. Yes. Kaya inuulit ko, daita na paghalaton na kita mapatawag pa sa simbahan o kaya mailawan diyan sa simbahan na di ka palang kumpil, kaya kumpilang ka bago ka ikasal. Kung arapyato, nasabutan ta, dahil lang kan mga pahayag na ini, na mahalaga palan ini, ta ini ang minabilog kang bunyag, pag edad tabi ning 15 anyos, maghinguhan na kita. O kaya sa mga magurang, tabangan an sa indang mga aki na pag edad ning siring, sinda magpakumpil na. Ta sinda magiging tunay na Kristiyano, tunay na disipulo ni Kristo. Paano na lang po, Mons Chris, na kung nagparahalat kang agumon or maagum makaagum bago paano pag di ka nakaagum, di ba? Yeah. May connection yan digdi po, Mons, sa hapot. Ano da po, Mons, ang nangyayari sa tawag na gada na di inakumpil? Sabi kang texter ta. Yan, dahil ko tabi yan masisimbagan, ang Diyos na kanang pwedeng sumimbag. At na mga paaging ini sakramento, itinatao kan simbahan bilang tabang sa tuya, tangani na maglakaw kita pasiring sa panugang kaligtasan. Yes. Kung di ita ina-aprobitsaran, di kasalan yaon sa satuya. Ayun. Ang Diyos na pwede kayan na magsimbag para sa to. Okay, sabi kaya ituahon ta namantang nasabutan tangunyan kung ano ang kahulugan kan mga banal na tandang ini na yaon kita igwa ning panahon
igwaning kakayahan inguhon tana akuon ang tandang iyan tadiin niya to iyan pagbabasulan. Okay, sabi ni 432, magian ang pagmati kapag kumpil, kompleto ang pag-ako kang sakramento. Thank you so much da po Mons Chris. Okay, sige, thank you man po. Hello kay DC Belian and Erlita Llaneta Roldan and si Lydia Bisonya asin sa iba pa. And balikan mi na lang po ang sa inyong iba pang mga reaksyon. Balikan taman po umon si Kristo kang kasubaago. So ika-apat na kabdang ka itong go ahead po. Okay. So sabi ka, ang kabilugan kan misyonin sarong tawong kumpil, iyo ining apat na bagay. So sabutan ta na sutulo. Ano ito? So sabi ta, lakaw. Umipuning mga disipulos para sako, bunyagan sinda sangaran kan Ama asin kan Aki asin kan Espiritu Santo. So in English we say, go, make disciples for me, baptize them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Asin ang ika-apat, teach them everything that I taught you. Tukdoan sina kang gabos na itinukdo ko sa indo. Ngunyan, ano daw kung ini ginigibuta? Bato-bato sa langit. Kadakol na mga kongresista ang nagtutukdo ning ibang katukdoan na bakong susog sa katukdoan ni Jesus na kagurangnan. Si Jesus na nagpahalaga kan sakramento kan matrimonyo. So, He elevated the union of man and woman into a sacrament. Inapunta iyan na matrimonyo. Asin si Jesus na nagsabi na maraot ang diborsyo, sinusulang iyan ning kadakol na mga madunong digdi sa ibabaw ning kinabandigdi sa Pilipinas. So I don't know kung anong klaseng kadunungan. Natata, kinukontra itong katukduan ni Jesus na kagurangnan. Na ini ang ika-apat na misyon. Teach them everything that I taught you. Tukdoan sinda kang gabos na itinukdo ko sa indo. Asin si Jesus nagtukdo na ang sakramento kan matrimonyo sarong banal na tanda asin maraot ang diborsyo. Natatango niya pigpapara sulong ang diborsyo. Absolute divorce bill nangunyang pinagtatrabuhan na maging sarong lay. Lugod pa man mga tugang, sunodun ta ang sabi ni Jesus na sundon ang katukdoan. Indissoluble ang sakramento kan matrimonyo. Whatever God has joined together, no man can put asunder. Dening si Isay manatawo na pwedeng bumuwag o rumaot, umulag kan si Isay man na pinagsaro ning mahal na Diyos. Kaya iyon ang katukdoan kan satong kagurangnan, sa tuya ining tawan ning tamang pagsabot, asin pagsunod. Ang pagtubod, iyo ang pagsunod sa anuman na pinagbuot ning mahal na Diyos. Bako ang pag-analisar, bako ang pagkontra kan sa iyang kadunungan. Tadai ta malaladok ang kadunungan ning mahal na Diyos. Ang pagtubod iyo ang pag-ako kang anuman na itinukdo sa tuya, ipinasabot sa to. Asin ipinapaulit man sa to, nang gabos na ini itukdo taman sa iba. So yun ang ika-apat mga tugang na minabilog sa misyon nin sarong tawong kumpil. So ngunyan, bago kita dumuman sa masunod na punto, inuulit ko sa apat. Make disciples, baptize them in the name of the Father and of the Son of the Holy Spirit, teach them everything that I taught you. So sa madaling pagtaram, masusumada tayo sa apat na verbs. Okay. Go, make, baptize, teach. Ayun. So ang apat na iyan, iyo ang kabilugan kan misyonin sarong tawong kumpil. Ngunyan, maduman naman kita sa itong bago kita mag-break, pinagirumdum kan sa kuyang partner. Itong simbolismo, itong tanda, itong ginigibo asin ang bunga o epekto kan pagkumpil. Enot, ano itong ginagamit sa rito na minapahayag
sa ning material na tanda tangani mangyari ining sakramento. Iyon ang paglahid kan Santo Krisma. Ang Santo Krisma aram niyato na ito ang lana na kinunsagrar kan obispo sarong besa na nagkukonsagrar kainan obispo sa lambang taon durante kan Semana Santa digdi partikularmente sa tuyang diocese aldaw kan Huwebes Santo kinukonsagrar iyan inaapod na Christmas. Alagad sa ibang lugar bako man sa ng Huwebes iyan sa ibang lugar kung may kadipisilan sa aldaw kan Huwebes nagigibo man iyan sa ibang aldaw. Alagad importante na iyan misang an inaapod na Christmas kung saan kinukonsagrar ining lana nagiging banal inaapod iyan na Santo Krisma. Iyan ang ilinalahid sa sarong tawong kinukumpilan. Ang Krisma sarong tanda nagikan pa sa panahon kan mga Hudiyo, mga Israelitas kan panahon in biblical times. Makahulugan ang Krisma sa dalagan kan istorya kan Biblia kung pagka ito ginagamit kan mahal na Diyos ang lana sa pagmibid kan si isa man na sa iyang pinili, kan si isa man na sa iyang isinusubol, kan si isa man na sa iyang tinatawan ning katungdan digdi sa ibabaw ning kinakban. Iyan ang ipinadagos na banal na kaugalian kan tawong may pagtubod. Sagod sa ngunyan sa panahon kan sa tong simbahan. Inaapod na iyan ngunyan. Ang lanang ito na puong pa itong panahon ginagamit, inaapod ngunyan na Santo Krisma. Nasa satuyang pagsabot ning Santo Krisma, simbolismo ning abundansya. Abundansya meaning to say richness, kayamanan, kan hawak asin kang kalag na an linalay din kaini napapano kang kayamanan na iyan. So bako sa ng sa iyang hawak kundi sa iyang kalag. Siring man iniminadara ning kaugmahan sa isa man na linalahaydan. Kaso bago duman sa tuyang mga nagpadara ki feedback, nagsabi na siya na pano ning kaugmahan, katuninungan dahil kan kumpil na inako niya. Iyan ang sinasabitan kaugmahan na kita de nagiging uripon kang ano man na kinabano na bagay kundi ikinakaugman niya to ang pagiging parte kang kahadean ning mahal na Diyos. Kaya ginagamit ini sa kumpilinalahidan ang kinukumpilan kaining banal na lana o Santo Krisma. Asin isinusubol na pano ning katuninungan. Kaya nga sinasabi kan ministro, mapasaimo ang katuninungan. Kan mga panahon mga tao nagtataram ang pagkumpil sa kumpil ngaya tinatampali ngaya kang kan obispo o kaya kan si isay man na ministro so pigkumpilan day man tabi iyan mga tugang duot man sana po Mons Chris ay man nang tatampaling ang obispo day man nang tatampaling ang si isay man na padi na sinusukan obispo na magkumpil on his behalf. Kundi kapaagi ning gesture ipinapahayag itong katuninungan na ipinapaabot duman sa tawong kinumpilan na sa iya man nababalunon tanganing sa iya man na darahon sa iyang tugang. So iyan ang katuninungan. So halimbawa ngaya kung kita nagko-congratulate sa nagko-congratulate sa sarong tawo bakong pinaabrasa kita congratulations. So kung kita nagigreet sa sa sarong tawo ngaya happy birthday or igwang beso-beso, igwang hug o pa man. So ining nagtataw kita ning katuninungan. So gesture itong pag
tapi o kaya yung kan pagduon bako man tabing tampaling iyan ha. Kaya ibitaran ta iyan na terminong iyan. Dahil nang tatampaling an obispo, an ministro, tangani na makumpilan ang tao. Ngunyan sa tuyang pagbilog kan sa tuyang tema ngunyan pahapiawan tayo itong mga epekto kang bunyag. Asin ini susog sa katukdoan sa tuya kan CCC. Ano ang CCC? Catechism of the Catholic Church. Okay. Ang sabi kan Catechism of the Catholic Church, number 1303. Iyuinan mga epekto kang kumpil. Enot, minadagdag asin minapararong kang grasya sa bunyag. So bako sa napalan rito ini tangani na mabilog sa bunyag bako minadagdag kang grasya na inako na sa bunyag asin minapararong pa kayang kaya ngani napapano kita kan isog ning pagtubod. Okay. Yaw na ang pinunanan sa bunyag ngunyan nakukumpleto dahilan kan sa tuyang kumpil. Ang masunod, minapagamot sa estado kan satong pagka-aki katuyang pagkani-aki kan mahal na Diyos. So, nagkakaigwaning substansya ang satuyang sonship or daughtership to the Father. Na bako sa nakitang inapod na aki nin Diyos, kundi talagang feel ta na kita aki nin Diyos. Yaon ang satuyang pagsarig. Yaon ang satuya na kusog ning buot na ako igwaning ama na yaon sa langit. Kaya de ko tong ikinakatakot. Asin sabi pa, iniminapakusog sa satong pagkadayupot kay Jesus. Definitely, dahil pinapano kita kan Espiritu Santo, kaya mas lalo kitang nagiging dayupot kay Jesus na kagurangnan. Taram niya to, nasa sarong kumpil, kung aparte kita, siblag kita kay Jesus na kagurangnan, buot sabihin, dahil kita nakakapit sa iya, dahil halagan sa tuyang buhay. Kaya sa kumpil, kita minakapit na masyado sa iya. Sabi pa kan CCC, minadagdag sa mga regalo kan Espiritu Santo sa to. So, very clear iyan na rinigaluhan bag kita kan Espiritu Santo. Ano ang mga regalong iyan? Kadunungan, wisdom, pagkasabot, understanding, marhay na hatol, siring man, kaisugan, bakong kaisugan sa pakipaglaban, kundi sa paghiras kang katotohan. Pakamidbid, asin pagkamot, iyan ang mga regalo kan Espiritu Santo. So, asin ang gamos na iyan, binibilog kung kita minaako kang kumpil. Asin sa tuya na hagado, na lugod pa man. Itong mga kinumpilan na pagsaksiyan taang kumpil, itong mga kukumpilan na we look forward sa aldaw na kita kumpilan tanganing makisumaro kita sa bilog na simbahan bilang tunay na tawong bunyag. Yes, opo. Thank you so much po, Mons Chris, sa maliwanag na pagpapasabot sa muya kung ano ang kumpil, ano ang kahalagahan kini. Kaya naman sa satuyang mga parantabay, sana po dahil lang nga nita ang kumpil, iyo da po ang kabilugan kang bunyag, kita po minaako man kang kabilugan kang mission. Kaya sana naman ipagpadagos ta po ini, di ba po, Mons Chris? And inabot naman po kita ning oras ning pamamaaram. Madalion sana po, Mons. Okay. Ang mensahe mo po sa mga paraantabay, go ahead. Sarong very practical na mensahe sa tuyang mga paraantabay. Lalong-lalo na duman sa mga magurang na may mga aking kukumpilan. Nalugod pa man, hanapon ta, piliun ta ang tamang magiging padrino madrina sa satuyang mga aki na kukumpilan. Bako sa itong prominenteng tao na dahil man pwede magsaksi sa pagtubod dahil sa saindang pirak o kayamanan kaya pinili. Bako iyan tabi ang sukol kang kalangitan, bako iyan ang kasuguan sa tuya ni Kristong kagurangnan. Kaya hanapon ta itong tunay na tao na pwedeng makatabang sa satuyang aki
na sinda maging tunay asin marhay na Kristiyano. Okay, sige. Ibahan naman po girarendo kami sa masunod na Biyernes. Sa panibago naman na presentasyon kang Lakaw Magheras. Nakaiba ta sa lado technical si Kuya Jun Napoles, sa IT's Jerome Martinez, asin si Shara Liron. Ini po si Jenny Mati Balyaran. Asin ini si Monsignor Chris Bernarte Jr. Kami po minapaabot ni dakulang pasasalamat. Ini po ang programang Lakaw Magheras. Sa indong nahinanyo, ang programang Lakaw Magheras Year 3. Abangan giraray sa masunod na Biyernes. Asaro pang edisyon kan programang Lakaw Magheras Year 3. Taon kan partisipasyon sa Diocese kan Legazpi. Digdi sa DZGB. Always number one. Always at your service.